Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab kawg nkaus uas Vajtswv tsaug Vajtswv tseem pub rau wb niam txiv tau txais txoj kev kaj siab ua neej ib hnub no dhau los. Yog li lub sij hawm hmo no wb ob niam txiv txav los ua ke rau ntawm no, wb los sib tham me ntsis txog txoj kev txij kev nkawm. Vim hais tias nyob rau lub sij hawm no ze rau hnub tus Tswv Yexus yuav rov qab los, yog li peb sab nqaij tawv ntawm no yog lub uas tab tom caum lub ntiaj teb no kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg txhua tus. Thiab yog lub sij hawm uas muaj txoj kev sib nrauj ntau kawg nkaus nyob rau hauv txoj kev txij kev nkawm, thiab ib nyob rau hauv txoj kev txij kev nkawm ntawd vim yog txoj kev ua dag ua zog, nrhiav nyiaj txiag lub neej txij nkawm thiaj li tau plam. Qhov thib ob tuaj vim li cas? Vim hais tias yus pom lwm tus sab nraud mas zoo nkauj tshaj yus tus lawm. Qhov no nws tsis yog tias nej xwb, tiam sis kuv pom kuv lub siab twb zoo nkaus li ntawd. Yog li no hmo no wb niam txiv thiaj li los sib tham txog qhov no me ntsis. Yog li no nyob zoo koj niam. Yog li no ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li. Yog li cov kwv tij, hmo no kuv yuav los hais ib me ntsis lus rau peb cov uas yog txij yog nkawm os. Yog li hmo no kuv xav los hais zaj no rau peb cov uas yog txiv. Ntau zaus thaum peb tawm rooj mus ua dag ua zog, kuv tsis yog ib tug uas yuav khav tau tias kuv yog neeg uas tsis xav ua nkauj ua nraug. Vajtswv txoj lus hais tias thaum tus Tswv pom txhua tus neeg nyob hauv lub ntiaj teb no muaj lub siab ua phem ua qias thiab xav phem txhua lub sij hawm xwb. Txawm yog peb cov txiv neej los peb puav leej muaj txoj kev xav phem, txawm nej cov yog poj niam los puav leej muaj txoj kev xav phem. Yog li ntawd mas thaum peb pom ib tug txiv neej twg es luag hais ib lo lus zoo rau peb hais tias hlub peb, thiab hais rau peb tias peb ntxim hlub kawg no ces peb xav hais tias tus txiv neej no ces yuav txawj hlub ua luaj. Ua cas kuv tus tom tsev es tsis txawj hlub kuv li? Kuv yuav tau nws kaum ntau xyoo 20 ntau xyoo tas no tsis tau hnov ib lo lus hais tias koj niam cas koj ntxim hlub ua luaj. Tus txiv los tib yam nkaus li ntawd. Yuav tau ntev los thaum peb yog cov poj niam, peb yog cov txiv, peb los hnov rau ib tug poj niam hais lo lus tias tus tij laug cas koj ntxim hlub ua luaj, cas koj zoo nkauj ua luaj. Ces peb pom tau tias ib sim neej no yus yuav yus tus niam tsev twb tsis tau hais ib lo lus zoo no rau yus. Ces thaum yus hnov lo lus no yus xav tias tus niam tsev no mas ntshe yog tau mas ntshe hlub tiag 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 lauj. Ces yus thiaj nrog nws sib tham. Thaum ntawd yus thiaj kam muab yus tus hauv tsev tso pov tseg vim tsis hlub yus no los mas, los ntawm txoj kev uas tsis hlub yus no. Tiam sis cov lus ntawd lus dag xwb, cov niam cov txiv, cov lus no dag xwb. Yog hnub no kuv poj niam nyob ntawm no, yog kuv twb tsis hlub kuv poj niam, kuv ho mus hais rau lwm tus tias kuv hlub koj, tiam no mas thov hlub koj ib leeg xwb. Es kuv twb muaj kuv tus poj niam no mas puas yog? Es kuv twb tsis hlub kuv tseem mus hais rau lwm tus tias kuv yuav hlub no, nej sawv daws puas ntseeg tau thiab? Puas ntseeg tau tias tus txiv no yuav hlub tiag tiag li? No yog lo lus dag xwb. Ib txhis kuv yuav kuv poj niam tas no, lo lus uas hlub mas cas, yog lo lus uas kuv tsis tshua hais pes tsawg cov kwv tij. Feem ntau mas cas, lo lus cem mas kuv cem kuv tsis ntshai tu siab kuv tsis ntshai txaj muag, tiam sis lo lus hlub mas lo lus uas twb kuv tsis tshua kav hais pes tsawg. Hmo no kuv xav los nug rau kuv poj niam thiab, kuv xav kom poj niam hais lo pov lus rau peb thiab yog. Yog no koj niam kuv thov nug koj ib lo li no. Thaum lub neej yav tag los thaum wb nyuam qhuav sib ntsib mas koj puas nco tau kuv hais li cas rau koj lawm? Nco tau kawg mas. Yog li mas thaum ub kuv hais rau koj hais tias yog kuv tau koj mas kuv yuav hlub koj, tsis pub koj lub kua muag poob puas yog? Yog. Tom qab ntawd ne, es kuv tau koj los lawm, kuv cov lus ntawd puas tiav thiab? Tsis tiav li os. Yog li ib tsoom phooj ywg txhua tus, cov lus no lus dag xwb puas yog? Tsis muaj tseeb li. Vajtswv txoj lus tias leej twg thiaj paub tau neeg lub siab? Tsis muaj ib yam txawj dag ntxias npaum li neeg lub siab. Lub siab ntawd mob loj thiab kho tsis zoo li. Yog li yuav ua li cas? Hnub no yog yuav hlub koj tus niam tsev, mas yuav tsum tso yus tus kheej. Pom tseeb tias yus yog ib neeg phem qias kawg nkaus li, es tso yus tus kheej mas mam li yuav hais tau lo lus tias koj niam kuv hlub koj. Yog li no, peb ua neej nyob, tus txiv tus niam los ntshaw lo lus hais tias hlub, tiam sis lo lus hlub tsis yog hais li ntawd xwb tag, tiam sis yuav tsum nqis tes ua txhua yam rau yus tus poj niam yus tus txiv mam li yog hlub. Li no muaj ntau yam uas wb tseem yuav los tham txuas ntxiv rau yav tom ntej, es hmo no wb tsuas tham npaum no xwb. Es thov hais lus no qab nyob zoo rau nej txhua tus. Nyob zoo.